Ihut isi inut keplang abang town pen hem chedamlo ajo apor. Ahem kachele pongden inut amonit aphan theklonglo. Kangsam apor lasi ingsampik lapen ke tomon sitame tanpik. Laso pen haso amonit acho epakvet pen ajok keplang amonit theklongsi arjulo. Lapu-an kangsam kopi apotlo nangcho epakvet le pu. Keduk abang chethakdunlo, nehem nerit ta avelo, madu ta avelo, kachiri thekthe pen apotlo pu. Anke keplang abang jinsosi pulo, nang ladak nanghongno, ne pe nangvanpipo pu. Anke ahem chelelo, apiso aphan chetheklonglo, asomar aphan chetheklonglo, ancholo, ajo mekjanglotlo. Puthot adap the-angpo dokdok aning chipurisi pe humponsi halabangso amonit along damlo. Bonta haso adap ahut ke hala keduk abang ke thi-etlo. Lasi ladak pen sonni kecharli nangji do, ning kachebi nangji do. First, nang jongsi thekthe pulotangte bang aphan chak thapri. Lapen ke hini, bang aphan ning kachethe pen ajoinesi halabangso amonit apran kedam. Lasi nang kai along madu amonit ta nangpachejok longri, lapen ke bang aphan ning chetheri.